Hei si mer erëm. Ee schéine gudde Moien vu Bréissel aus dem Europaparlament. Gudde Moien, Här Goerens. Gudde Moien. Et ass déi éischt Plenarsëtzungswoch vum Joer mat extrem spannenden an interessante Sujeten an Votten um Programm. Ënnert anerem gëtt iwwer déi aktuell politesch Situatioun an den USA debattéiert, awer och gëtt d'Covid-Strategie vun der EU ënnert d'Lupp geholl. An haut um Dag vun der Inauguratioun vum Joe Biden mécht et Sënn, eng Kéier op d'Evenementer vu leschter Woch zeréckzekucken, awer och eng Kéier ze kucken, wéi sech d'Relatiounen tëscht der USA an den EU entwéckele wäerten. Här Goerens, kënne mir dovun ausgoen, datt sech déi Relatioune verbessere wäerten? Also mir kucken natierlech mat Spannung op dat, wat an de Vereenegte Staate geschitt. Den Ufank ass gemeet, endlech kann déi nei Administratioun Biden starten. Mee mir mussen eis virun allem och Gedanke maachen, wat mir kënnen mat deem neie Wiessel zu Washington maachen. Mir erwaarden, datt mer de Multilateralismus relancéieren, datt mer méi enk kënnen zesummeschaffe mat den Amerikaner, fir grouss Dossieren unzepaken, wéi zum Beispill d'Relatioune mat China, wéi zum Beispill déi international Handelsrelatiounen, wou d'Amerikaner och zum Deel de Mechanismen, besonnesch den Organe de règlement des différends vun der Handelsorganisatioun zu Genf blockéiert hunn. Mir sinn Alliéierter, mir sinn an enger Competitioun, ween à la fin du compte déi nei Technologië wäert dominéieren oder wien eng Nues vir huet. Ech mengen, et gëtt keen eenzege grousse Sujet, dee mat globalem Gebaren ze dinn huet, wou mer d'Amerikaner net bräichten a wou si eis net bräichten. Jo, jo, mir kënne frou sinn, datt elo de Changement vollbruecht gëtt. Den Trump ass fort. Bleift den Trumpismus awer nach an de Käpp vun de Leit? Dat mussen d'Amerikaner selwer entscheeden. Een Deel kann institutionell entscheet ginn. Muss ee kucken, wéi et mat deem Impeachment-Verfahren weidergeet. Et ass méiglech, datt en do op Liewenszäit d'Assomptioun vun engem neie Mandat ënnersot kritt. Dat ass awer net sécher. Mee och wann den Trump fort ass, wéi d'Leit soen, dann bleift den Trumpismus wahrscheinlech. D'Land ass total dividéiert. Dat do ass näischt wat elo a 24 Stonnen heelt. De Biden wäert eng ganz Partie vun senger Energie mussen opbréngen, fir d'Land erëm zesummenzeschweessen. Amerika kann och ëmsou besser an der Welt brilléieren, wat et méi doheem gëeent ass.